Bloavezhioù em eus bevet dindan da chouk, da grabanoù. Hirio deiz al lid, 'meus ket aon ken lavaret dit Fuck you! Kaver soudard all, ur goupinell suj, ur sklav difiv, prest da sentiñ. Met diwall, klevet a ran son an distruj, ar reveulzi. Nina Nag a nerzh gourc'hemennoù da vezañ kredet embann da santimanchoù mod-se. Diaes e oa. Gouzout a ran paotr da istorel memestra. Ma fell dit em eus ur bladenn a c'hellfen prestiñ dit, pladenn Vratim Seizh-Kant. Ok, An sujet. Non. Ur strollad a c'hellfe Ya, kentañ, war-lerc'h ez eus ar gitar-boud. Setu. Gant ar piano, gant an glez. Evit ar rennonioù, fa, la, do, re. Evit an diskan e vo ret gwelet gant Lili. Mat eo? Kroget 'vo? Ya. Gant ar besaig war ar seblant ho poa skrivet un... Hello tudoù! Digarezit ac'hanon met da'm soñj eo ret deoc'h kavout ul lec'h all evit pleustriñ. Miriet eo ar sal-mañ ganin evit an daou brantad a zeu. Ne soñj ket din, nann. Lakaet 'm eus va anv war an intranet abaoe ur pennad dija. Non, fazi a rez, kredabl. Rak moullet 'm eus ar baperenn ha ne welan da anv neblec'h amañ. Sterenn, gwelet a rez mat omp holl staliet ha prest da gregiñ. Ket a welet e salpin a-baouch. Ral eo e vije tud d'an eur-mañ. Ok, mat eo, kavet 'vo un diskoulm. Ya, deomp da welet er sal all. Perak e deomp da gavout ur sal all padal eo skrivet amañ, sklaer hag anat hon anvioù war al listenn. Selaou Sterenn. Arto Sarah. Petra eo da gudenn, Sterenn? Perak out ken torrer? Tud a ra dit degas an dud. Perak e lakaez da fri e kement raktres zo e lise-mañ? Te soñjit out ro anez Alice, met ober a rez aon d'an dud. Setu perak e sentan ouzhit. N'eo ket peogwir out donezonnet pe dreistordinal. Bremañ, laosk ac'hanomp e peur. Oh, n'eus ket peadra da chom da dabutal. Deomp er sal all, n'eus den ebet eno. Pebezh plac'h a-benn. Atav e lavarez ken frank ar pezh a soñjez e-giz-se. A-wechoù e kavfen gwelloc'h serriñ va beg. Souezhus out. Kregiñ a ran da gompren gwelloc'h da zoare da vont en-dro. Ma ouifez ar bordel zo en va fenn. Gwashoc'h eget va c'hamp pa oas deuet ar wech tremenet. Gwashoc'h zo. Bez' eus kamp-jaoua da skouer. Ok tudoù, deomp dezhi! Salut deoc'h va stered muiañ-karet. Hirio e deskin deoc'h ober un tres eyeliner direbech. Aes-kenañ eo. Ma ne deuoc'h ket a-benn goude an tuto-mañ, gwelloc'h deoc'h ober un test kuit. Eus an diavaez betek an diabarzh. E-giz-se, arabat analiñ dreist-holl. Lili, al lizher evidout. Lili Garet. Trugarez dit da vezañ skrivet ti. N'eo ket bet aes atav an traoù en treomp, gwir eo. Poent oa dit mont da foetañ bro evit kompren piv on. Tristik on bet o santout e oa start an traoù evitout. Met goût a ran e teuio an heol en-dro. Te eo ar plac'h kreñvañ eus anvezañ. Dalc'hmat ar stur, Lili. Evitañ e cheñchet ar vuhez da vat. Mignoned nevez em eus. Mont a ran war-raok gant ma enklaskoù. Ha kejet 'm eus gant ur plac'h ivez. Chañsoù zo e chomfen ur pennad ouzhpenn e Bro-Iwerzhon. Deus da welet ac'hanon pa fello dit. Ken ma vi lennet pe gwelet, da vignon Tom, da virviken. Pebezh kanfartez? Kefal kennebeut. Mammig, digare evit ar pezh 'm eus lavaret dit. Mat eo, tremenet eo. Gouzout a ran eo bet diaes dit digemer Gwenael. Met gwelet a ri, un den ekstra eo. N'out ket rediet da zont. Sur on e vo c'hwitet ganin. Ar wech-mañ 'peus labouret ken start. Prest out. Fichañs 'm eus ennout. Pelec'h emañ Owen? N'eo ket erruet c'hoazh. Ne ouezan ket perak. Salut Lily. Salut. Gwelet 'peus Peus eus rener an SUSV. Skol wellañ ar bed. Prest e vefen da werzhañ va skevent avalounez war internet evit ur chañs da vezañ degemeret en SUSV. Mat eo Prest out Ya, gwask zo warnon met mont a raio. Dilamm da garantez. Ur son kriz em skouarn. Da son kriz an eskell a skign, an eskell a skign. Salmoù a skrij, salmoù a skrij, salmoù a skrij. Salmoù, salmoù a skrij. Salmoù, salmoù a skrij. A skrij. Un deiz bennak e vin kozh hag e sellin tro-kein. Un deiz bennak e vin kozh hag e sellin tro-kein. Oh, sellin tro-kein. Selaou a rin da damall. A-us din ez eus unan a oar, unan a oar. A-us din ez eus unan a oar. Un deiz bennak e vin kozh hag e sellin tro-kein. Un deiz bennak e vin kozh hag e sellin tro-kein. Dilamm da garantez ha ne chomfe mann. Dilamm da garantez. Dilamm da garantez ha ne chomfe mann. Dilamm da garantez. Gervel a ran bremañ Sezni ha Lena da ginnig deomp o abadenn. Ar sonerezh a vo kinniget gant al Lianbi. Nina, gouzout a ran peus c'hoant kuitaat ar strollad met Daoust hag a-du e vefe seniñ ur wech all ganeomp emberr. N'eo ket evidon, evit, evit ar c'hobalt, evit Sezni. Ok, meus ket c'hoant e c'hwitfe an dañs abalamour din. Ok. Ha te? Sur out peus c'hoant kanañ ganin, eus vil ma 'z on? Leon Bidavikel. Kablou! Me ket kav kablou! Petra? The cables! I just can't find them! Wouhou Dreist, trugarez Lili. Pegen brav e vez ganit. Ma 'mije kouezhet 'vije ket Ma 'mije kouezhet Se deus an tu all Va huñvreoù en o bed kloz. Ma 'mije kouezhet 'vije laosket Ma 'mije kouezhet Sellet eus an tu all.